for tapping. Thank you so much. I appreciate it. Thank you so much. Sana lahat ng mga viewers, no, nagtatap. Parang nahiya ako. First time kong makareceive ng rose. Thank you po, Madam Angel Gina. Thank you so much. Thank you po ha sa pag-send ng gift. First time kong makareceive ng gift. Hi! Madam Astrid, you're welcome po. Thank you po ha. Thank you po sa pag-send ng gifts. Madam Angel Gina at Madam Astrid. Thank you so much. Wala, natutuwa ako, naiyak ako. First time ko